Men, kalian pernah ngeyon terus rahang kerasa kayak mau lepas? Tunggu, jangan skip dulu. Ada yang yoningnya sampai literally copot beneran. Jadi pas dia nguap lebar banget, ujung rahangnya tuh geser keluar dari soket. Dan otot-otot di sekitarnya langsung kenceng, tapi nggak bisa balikin lagi. Bayangin ya, dia stuck dengan posisi mulut kebuka full mode kayak lagi kaget permanen. Sampai di rumah sakit, dokter X-ray dan hasilnya, rahangnya resmi dislokasi. Yang makin gila, dia harus nunggu berjam-jam sambil mulut masih kebuka. Kebayang gak malu dan pegelnya? Akhirnya setelah dibius, 4 dokter bareng-bareng narik dan dorong rahangnya. Totak, rahangnya pun balik ke tempatnya. Sekarang pertanyaan penting, kalian pernah nguap sampai takut kebablasan gini gak? Edukasi bukan, semoga aja iya.